Биллэр да, араас-араас. Главный приз пицца. Очень простые правила. Вам нужно угадывать значение слов. Хаддары диир. Акарвайын диир кутта. Кривой курдук. Туора маары. Жутко страшно. О, наоборот это. Краш. А то кыргыбый. Сексуально индив. Аджана хайы дирибит индив пайды тохт. Да. Нравится ден. Кринж. А ты были күөх киһи буотахта. Ёлка. Гринч это да. Куһаан диэн да. Күлүү гынар. Иккиэн эттиби кот. Э, меня бир очко-то верен ахат. Гринч таманга дейин. Изи. Спокойно. Легко. Имба. Э, это Крутой. крутой. Чилить. Отдыхать. Шеймить. Шеймить. Типа шемить гынар инде. Стыдить. Флексить. Феликсин гынар. Күлүү гынар индем бодах. Хвастаться. Э, Пруф. Движуха ин была. Докастал день. Го. Э, Бой. А? Сигма. Сигма бой да. Куор мальчик ден. Мальчик. Эми кухан ин мальчик. Крутой человек. Крутой человек. Ким кайда? Коля. Молодой биллер был.